sanktifie. Itiliz mo labous, Segner. Sintespri, asiste mwa se swar, o non de Zezi. Amen. Ena enn ti zafer ki vreman mo anvi partaze, ki bien inportan. Mo demann tou bann zenn, ekout mwa bien, e osi tou bann ansien, ekout sa bien. Ena enn problem ki de no zour, ki pe arive dan legliz. Nou trouv bann ansien, mo pa pou dir bann ansien. La kan mo pe koz ansien, mo pe koz bann dimoun ki dan minister. Non, mo pe koz bann dimoun aze. Kouma dan nou langaz kreol, nou dir bann vie dimoun. Zot souvan akiz bann zenn, lor ki nivo? Zot akiz bann zenn ki bann zenn pe abiy kouma lemond abiye, pe konport zot kouma lemond konporte. Ok? Pe, mo pa kone mwa, pe fer zot seve kouma lemond pe fer. Me enn zafer bien inportan ki mo anvi fer konpran. Nou rant enn tigit dan lepok 60. Bann kretien ki ti dan lepok 60, kan ou get zot abiye, ou pou trouv zot bien kostime, seve bien anler. Mo pe koz bann paster kouma Smith Wigglesworth, kouma li apele la? E bann zeneral de Die la, mo pe koz bann kikenn ki bien ansien, kan to get zot, to pou trouv zot stil, li kouma set epok. Amen. E kan ou pe vinn enn tigit pli devan, ou vinn an 1700, ou pou trouv bann om de Die ki finn leve osi parey, ki zot stil ti dan mem lepok ki zot ete. Alor, ou kit sa, ou vini, ou vini, et cetera, ou vini, ou vini. Isi, Moris, nou trouv lapot, kouma li apele, Aimé Cizeron vinn Moris. Kan mo reget so bann video, ou trouv so stil abiye, se dan mem fason ki dan so lepok ki ete. Alor, ena bann frer, mo donn zot enn lexanp, mwa, mo konn mo bann tonton. A lepok, zot ti met pat delefan. Mo pa kone si pa ena enn kikenn pe konpran, eski enn zenn pe konpran seki mo pe dir. Zot ti abiy pat delefan, zot ti abiy kout, karabi ti kout mastik, hein, desann koumsa la, apre li vinn larz la. Ok, seve ti, mo pa tro konn sa bann santer la, parski, bon, mo pa'nn etidie sa bann zafer la. Zot seve ti bien monte, ok la, mo pe koz pou bann frer la, hein. Mo pe koz pou bann frer, sirtou bann frer farizien la. Ok la, zot seve ti bien monte, sa ti bien plake, mo pe koz pou bann frer kretien. Ou get zot pantalon, ti lor zot vant, anba pat delefan, zot ti pe al legliz. Zot ti pe al legliz. Zot ti pe al legliz koumsa. Ok. Aster la, nou, lazenes, zot dir nou koumsa, non, zot pe abiy kouma lemond. Ekout mwa bien. Zot pe abiy kouma lemond, zot pe fer kouma lemond. Mo frer, eski ou'nn get enn kostim 1980 avek enn kostim 2000? Vwala, seve ti may brant. Eski ou'nn get enn kostim 1980 avek enn kostim lan 2000 kouma ete? Aster la ou vinn dir mwa, mo pe abiy kouma lemond. Me ki ou le mo fer? Eski mo kapav fer seve kouma dir may brant, karabi kout mastik, pantalon pat delefan? Ouswa ou trouv mwa pe abiye kouma, bon, pa dir ki nou bizin abiy indesaman. Seki inportan, nou bizin kouver nou lekor. Ok? Me mo poz enn kestion a sa bann farizien ipokrit la. Eski mo bizin met pat delefan? Mwa, mo anvi poz enn kestion, mwa. Silvouple, mo demann tou bann kretien ki la la, partaz sa video la dan bann group kretien. Ena bann paster, ena bann ansien ki ipokrit, farizien, bizin ekout sa. Parski zot kone kifer le problem, depi ki nou koumans fer live isi, ah, Paster David, li met bar dan latet. Zot pa konn rezon, zot pa kone kifer. Ah, Paster David pe abiy kouma lemond. Mo frer, eski ou la pou pourvwar a mo bezwin? Eski ou la ou pourvwar a, kouma dir, mo kas pa tay mo seve? E ki kouma kretien koumsa kapav ipokrit, ou zot? Zot anvi mo abiy kouma may brant dan zot lepok, savedir fode mo met enn gro kravat, mo vini la, mo Labib dan mo lame, vwala, frer e ser, lerla, vedir, we, lerla mo kouma zot, e vou zot. Me kifer zot, kan zot ti dan lepok 80, zot pa ti abiy kouma lepok lan 1? Parski bann kretien lan 1 ti kav dir, e, sa bann kretien ki pe vini la, bann kretien 80 la pa bon. Eski zot pe konpran ki mo pe dir zot? Bienneme, zot ki la ki swiv DM Ministries TV, ekout mwa bien. Labib dir koumsa, napa konport ou kouma lemond. Soyez renouvelés dan ou lintelizans. Ekout sa bien. Kan ou lintelizans renouvle, Lesintespri pou gid ou pou kone ki ou pou kapav fer ek ou lavi. Napa ekout sa bann kretien farizien la, ki pe vinn rakont zistwar, pe dir, "Non, bann zenn zordi." E ou la, mo frer, ou anvi mwa abiy. Mwa, mo enn zenes. Mo bizin met enn pat delefan, mo bizin gard mo karabi kouto mastik. Hein, mo bizin gard mo seve, koumadir, kouma sa frer la inn met sa la? Kouma to'nn met sa, frer? Koumadir maybant? E vou zot inn ariv enn ler pou ki, koumadir, nou grandi enn tigit. Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Eski zot pe konpran? Alepok, mo pou donn zot enn exanp. Alepok, Paster David, lasenn, koumadir, lasenn lisien dan likou, pantalon tay bas, bel bel bogi dan lipie, ledan lor dan labous. E kan Bondie inn sanz mo lavi, vou zot, mo nepli, mo pa trouv sa itil. Zordi, mo dir zot fran, se mon epouz ki finn ankouraz mwa pou met enn brasle dan mo lame. Sete pa mo stil sa. Eski zot pe konpran seki mo pe dir zot? Alor, li'nn ariv enn ler pou ki sa bann ipokrit farizien la bizin konpran zafer. Mo frer, si ou ena 60 an, ou eskiz mwa, mo pa kapav abiy kouma ou, mwa. Ou lepok inn fini. Mwa, mo lepok se an 2000. Eski zot pe konpran seki mo pe dir mwa? Mo pe dir zot, mo pa pe vinn fer kiksoz negatif la. Mo pe fer zot konpran kiksoz bien inportan. Aret dir dimoun, Paster David, lemond. Parski zot pa konn mo lavi konsekrasion. Zot pa konn mo lavi de fwa, zot pa konn mo lavi sakrifis. Zot pa konn, kifer, akoz mo'nn met, akoz la de no zour nou trouve ki tou bann legliz koumsa. Sakenn legliz met enn tem, zot pe abiy ek linz afrikin, zot pe met bann kostim spor, palto spor. Alor zot dir, non, Paster David pe, kouma apel sa? Pe fer, ayo, pe ena labiyman lemond. E mo frer, ou'nn kopie lor Maybant. Ou'nn kopie, nepli problem, ou'nn kopie sante. Deng, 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 deng. Sante de tan kot sorti? Sante trwa tan kot sorti? Explik mwa enn ti kou. Kot sorti sa bann sante la? Kot sa rip la? Aster la nou ena reggae, ena rap, ena sega, ena et cetera. Me zot kot zot kopie? Le Seigneur, alléluia, nous tous serviteurs du Seigneur, alléluia. Me sa rip la kot sorti sa? Explik mwa enn kou, sa stil sante la kot sorti? Sorti avek lepok Maybant sa, mo frer, mo ser. Alor, aret met ou dan enn ran. Aret met ou dan enn ran, gard ou ran lao. Ah non, bann zenn la ankor dan lemond, mo frer, ou pe dekouraz lazenes. Ou pe vinn enn okazion de chit pou sa bann zenes la. Ou pe anpes lazenes fer le minister, ou pe anpes lazenes believe dan Zezi. An zis ou ki finn krwar an Zezi. Savedir, mwa, mo pa bizin krwar. Mo zanfan pa bizin krwar la. Akoz lemond pe fer seki bizin. Lemond pa bizin. E, mo frer. Ser disip de Zezi Kris, mo le ankouraz zot. Ekout mwa bien, ena enn frer inn met enn zafer la. Zezi Kris, mem dan so lepok, li ti met meyer tinik. Ekout mwa bien. Ah, Sintespri. Ekout mwa bien. Kan Zezi Kris, alepok, ti met tinik, eski mwa, aster la, mo bizin met tinik? Mo poz enn kestion. Mo poz enn kestion a sa bann frer la, la, mwa. Kifer ou pa met tinik, ou? Abraam, alepok, ti ena bann long rob ki ti mete. Kifer ou pa met sa, ou? Eski zot pe trouve kouma defwa, kifer zot trouv lazenes de Lil Moris? Laplipar zenes, ou trouv mama, papa kretien, ou trouv zanfan dan ladrog. Ou kone kifer? Akoz sa bann tip de personn la mem sa. Alor, bienneme, mo le ankouraz zot, zenn twa ki la se swar, abiy twa desaman, Labib dir. Ok? Abiy twa, zenn fi, abiy twa bien. Aret montre sa bann vieyar la, aret montre sa bann vieyar la ki to pa pe met laparol Bondie an pratik. Kouver twa bien, kouver to parti intim bien, kouver to lekor bien. Me ekout mwa bien, si alepok bann la ti servi letof, si sa, alepok la, isi bann la pe servi laswa, servi ou laswa. Eski ou pe konpran seki mo pe dir ou? Zozef, ekout mwa bien. Zozef ti enn anfan de Die. Die tir li dan lafami, li avoy li an Ezip. Li finn vinn gouverner. Ou kone ki Zozef ti bizin met lor li? Al get sa fim la, zot tou, mo konsey zot, al get fim la, zot pou konpran. Kifer, pou ki rezon Zozef, kan li ti vinn gouverner, kouma li ti abiye? Eski ou krwar li ti abiye diferaman? Li ti abiy kouma bann Ezipsien ti abiye. Kifer? Pou ki rezon, an? Parski li ti ena enn pos inportan dan lerwayom. Alor, bann zenn, mo le ankouraz zot se swar. Napa ekout sa bann tip de personn, mo redir, ki fer twa krwar, ki fer twa krwar ki to dan lemond. E sa pe, mo, si mo dir zot enn zafer. Zot kone komie kikenn de no zour la, la, komie zenn dekouraze? Bann ansien pou ena enn gran kont a rann a sa, hein? Sirtou dan nou, dan lakretiente de Lil Moris. Ah non, mo frer, ou kone, dan Lesegner, vini avek enn langaz telman spiritiel. Eh, mo frer, relax. Zezi Kris ti enn om sinp, li. Zezi Kris ti enn om konplike. Zezi Kris pa ti enn om konplike, li. Zezi Kris ti enn om mari sinp, terib. Me kifer nou pe konplik lesoz? Mo pa tro konpran sa, mwa. Kifer nou pe konplik lesoz? E nou pe dekouraz lazenes pou servi. Nou pe dekouraz lazenes pou servi, kifer? Pou nou gard nou pos ansien, misie le paster, misie le profet, lapot. Non, bienneme, ekout mwa bien. Si ou dan ou lepok 1960, ou kone, alepok, ti ena bann kostim ki ferme lao. Mo ena enn, non, non, mo krwar mo'nn beni mo papa avek sa. Mo'nn beni mo papa, kifer? Parski mwa, mo nepli kapav met sa. Dimoun pou dir, "Paster David, ou enn zenn paster, ki ou pe mete?" Eski ou pe konpran ki mo pe dir? Alor, sa bann kretien relizie farizien la, silvouple, blok mwa lor Facebook. Blok mwa, blok mwa. Wi, wi, mo dir fran, blok mwa lor Facebook. Respekte ou lane, respekte lane ki ou'nn viv e aprann respekte a lezot. Ofet, lerespe ki pena. Pena lerespe. Zot anvi, kouma dir, enn zenn paster abiy kouma zot, 1960, enn gro kostim, e vou zot? Mo pa kapav abiy, fer boufon. Eskiz mwa, mo dir sa. Eskiz mwa, mo dir sa, mo pa kapav fer sela. Ah, Paster David, ah, mo fer tou mo mie posib pou ki mo kapav paret bien pou pres Levanzil. Kisannla ki'nn dir ki bizin met kostim pou pres Levanzil? Mo demann mwa kisannla inn dir sa. Alor, silvouple, mo bien kontan abiy klasik. 8 an dan mo lavi, bienneme, mo'nn abiy klasik matin, midi, swar. A lekol pastoral ki mo ti ete. Mo'nn abiy, anfin, enpe letan, ok? Me sinpleman ki mo bien kontan klasik. Alor, mo demann a tou bann ansien ki defwa pa konpran ki pou koze, ki defwa pa kone ki pou dir, silvouple, mo frer, al etidie ou Labib. Amen. Aret dir dimoun, avoy dimoun mesaz lor Facebook. "E, mo trouv twa pe share David Marie so Facebook. Get so labiyman, so labiyman pa bon." E, mo frer, ou kone ki ou pe dir? Eski ou kone ki ou pe dir la? Zot met enn kiksoz dan latet dimoun, e pou fer dimoun krwar, savedir kan ou bizin abiy, e, mo frer. Kot aster la mo pou gagn kostim 1970 la? Kot mo pou al gagn kostim 1940 la, mo demann mwa? Kot mo pou al gagn? Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Eski ena enn zenn pe konpran seki mo pe dir seswar? Alor, bienneme, mo le ankouraz zot. Ekout mwa bien. Ekout mwa bien, bien, bien. Apre sa moman ki nou pe viv la, la, se la ki nou pou trouv bann reel Farizien leve. Bann reel Farizien pou leve. Zot, kan ou get zot, zot seve pouse par deryer, se pa lamod sa. Me kan ou retourn dan lepok ki zot inn ne, sa ti lamod. Zot inn gard sa depi sepa ki lepok zot inn vini. Zot, zot pa fer lamod, zot. Zis bann zenn ki pe fer lamod. Zot seve pink, ok, bert, tir bert de kote la. Pa lamod sa. Sa bien. Sa Zezi sa. E, mo frer, aret ipokrit. Aret ipokrit. Ou tou dimoun swiv lamod. Ekout mwa bien. Ekout seki mo pe dir. Al chek depi lan 1, tou dimoun swiv lamod. Bienneme, eski ou krwar mo kapav sorti deor avek enn pat delefan, avek enn soulie sipa kouma, avek enn lao bien sere, anba bien, bienneme, dir mwa enn kou, eski mo kapav sorti koumsa deor? Me dimoun pou dir, "David, ki to problem?" E bann ansien anvi ki nou fer, hein? Abiy kouma zot, lerla zot pou santi zot, zot gran. Kan pa abiy kouma zot, savedir pa dan zot ran, lerla apel twa ti paster, apel lot gran paster. Bienneme, pena ti paster, gran paster dan lev de Die. Etidie ou Labib, silvouple, ena sinpleman, Die finn donn le paster, lezapot, le dokter, et cetera. Amen, amen. Eski zot krwar mo kapav soti ek enn pat lelefan? Non, mo poz enn kestion la. Ale, silvouple, bann, partaz sa video la dan bann group. Mo anvi trouv bann ansien reazir la, mwa. Eski zot kapav explik mwa kouma mo pou sorti deor avek bann pat lelefan? Kouma mo pou fer sa? Savedir, kan mo abiy kouma zot, kan mo mars kouma zot, koz kouma zot, enn lot, swa mo sant kouma zot. Lerla, savedir, mo pe fer volonte de Die. Me tan ki, kouma dir, mo abiy koumsa, mo met mo pantalon, mo t-shirt, ou pe inport, enn semiz, et cetera, enn kravat, enn zile, savedir la, non, mo pe abiy kouma lemond. Bienneme, inn ariv ler pou ki nou reflesi, hein. Inn ariv ler pou ki nou reflesi. Boukou kiksoz ki nou finn tande pa biblik, hein. Boukou kiksoz ki nou finn aprann, pena dan Labib sa. Alor, mintnan, mo le ankouraz zot pou ki zot kapav soutenir nou. Soutenir nou par lapriyer, par lezenn. Soutenir nou avek enn verse biblik, enn ankourazman. Zot, nou bizin ankouraz nou lezin lezot. E osi, enn zafer bien inportan, zot kapav ankouraz nou avek zot bann don. Finansierman, zot kapav ankouraz nou, paster, nou la, nou pou donn, fer enn don, ok, de tou nou leker, afin ki sa minister la kapav al de lavan. Alor, mo krwar, vreman, mo ena lasirans ki sa mesaz la pou beni twa e pou beni to zenerasion, ki Bondie li beni zot abondaman.